hringnun hi, chungkimte a len lai in maw. Dan zoh lou om lai hrang vang a, thlafam dai rial i chang mai hi. I hreileng ten kan tiam nem le, fam chang mai a kan phal lou che. Kan zuam lou dam lai hringnun, zua tel lou a kan hmang tur hi. Run lungthai hreichawi lengte, kan vei khua a va sei dawn e. Kan phal theilou dai rial chang a, ka pa, ka pa, hong haw le ro. Damten i len leh nan tiin, damna run bel zai kan rel a. Aw thei ni se nei lungkhawm in, i dam nan se kan huam a sin. Hringmi dang rual chang si lou maw, lunglam vai a run lam bel i. Chun ni a liam tlai khua var in, i fam chan dar a lou ri e. Run lungthai hreichawi lengte, kan vei khua a va sei dawn e. Kan phal theilou dai rial chang a, ka pa, ka pa, hong haw le ro. Thal rou mai a lou zam leh ta, tuahpui vau ten bul zai an re. Nunhlui erawh vul ni omlou, dawn lungruk hril a hei lua e. Mah riak ten e kan run bel in, i sul i du i ku chuak le. I hlimthla kan chan tawkte hi, mittui nen e kan thlir vongvong. Run lungthai hreichawi lengte, kan vei khua a va sei dawn e. Kan phal theilou dai rial chang a, ka pa, ka pa, hong haw le ro. Zongna. Ei thil tuk lei. Tengteng khawm Imphal phairom ni le. Churachandpur phairom ei choi. Ni hai sin Joint Headquarter nai sin ei buai tang khawp el a keini. Imphal Joint Headquarter khan an hung buai sawm a hitin. An hung a. Chagang vai chinchin a, Joint Headquarter thoitu in la, Thingchom Branch thoitu in la, mi lo hung tuk hai. Imphal hai chung chunga lawmthu kan hei. Thil bawk kan hi lai tawk hin, Branch hai kut ah rong kan hlan hal chiau ni ta raw se, kan lawm e. Eini, ei khop bikin, ei siat tukna chung thuah. Imphal Joint Headquarter hai tlawmngaina zarin motor hai hmangin, ei lai hmun chen an hung tlung pek hi. Ei lawmin, a bik takin hieng ang thil hai hi, hi eini ei khawsung lem chu ei la tuak zenzen lou thil a na. Chuleiin hi vawisun ni hin hei tuak phut nak a a nia. Chuleiin tlawmngai takin hieng ang hin anni hai an tha leh zung el khel nel, el khel a motor thau hai hmangin leh sawng hai tiang a kawng hai chen mawi tak leh ṭha taka siam pekin hi eini khawbinga ei siatna ei unaupa thina chung thuah an hung tawiawmna chung thuah in nasa takin eini Thingchom nunghak tlangval leh HYA val upa hai leh HYA branch thuoitu hai in, bik takin an chunga lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun, hi, bik takin, thu dang deuh zuk hril nawk lang, hi ufa khawm, an ka ring naw a, sawng lai an hei buai dan kha, ei buai dan kha nang char dingin ka ring a. Chuleiin bu fak hai khawm an fak man ka ring naw a. Tiang hin bu hai khawm bawtsai a nia. Chutaka chun tlawmngai takin an hnik sien la, hnik nawk sien la, mei kha pek hai sien la Imphal tiang Joint Headquarter nu leh pa hung tu hai kha. Chu request kai thawn sien la. Chun hi ei ruang lak dan ding hi buai chak lovin mawi takin ei hei lak ding a na. Thingchom HYA branch thuoitu hai leh chun val upa HYA hai leh la ngai ta, hei a min a ran hai chun ruang kha hung zui in ta. Tuni a hin sim ting leh ma ting a mi ngaihdan khawm in ka pa. Hi kan unaupa Chinglian chu nang in chung ting a lou thui ta leh Lalpa tung tak in hmangaihtu, in thlamuangtu lak lou i kiangin, in thlamuangtu dingin kan hei tlan khawm a nia. Aw, chungnung tak hi ruang hi kawl a kan hil tang khan, nang in hung chawimawi la tlan khawm tuai po. Oi, tuna hun hmang tuai leh, zana mihai leh, zinga hun hmang dinghai po po khawm, nangmah ting a thlamuang tak a la Lalpa, lawmna thar leh hlimna thar nei a, i ruang chung a hin i thlamuangna thuhai mawi tak leh dik tak a si zam a hung ni theihna ding leh, i kan unaupa Chinglian a ruang hi nang chawimawi dingin i lunginsiatna kan ngen che. Chuongchun a nauhai, nuhmeihai leh tu leh tehai, sunpi tuai po po lungril ah i ropui zi leh i hmangaihna hi kan hriet thar a. Aw, chungnung tak hi ruang a inthok in nangmah chawimawina leh inpakna thar kan en thar theihna dingin, aw, chungnung tak hun hmang tuai po po khawm kan rel, Thlarau Thianghlim a mi thlamuang a, kan lungril mi suk thar pek a, i kuam tiang mi ip seng dingin i lunginsiat malsawmna kan Lalpa Jesu Krista hmingin kan hni che. Amen. Ka ngai ngei de aw ram ropui chu, mi thianghlimhai lengna ram chu. Chu khawpui mawi a lenghai chun Pathian thu te mai ti. Ngai ta, Pathian bawkte mihriem lai a hung um ta. Amah chu an kuam ah um a ta, anni chu a mihai ning an ta. Pathian ngei chu an kuam ah um a ta, an Pathian ni bawk a ti. An mit a inthokin mitthli popo hrufai a ta, thina um nawk ta nawn hi. Lungngai dam, ṭap dam, nat dam khawm um nawk ta bawk nawn hi. Pathian thu eite Lalpa'n ei reng a ta in a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina nei ti. Lalpa mi hmangaitu, keini mihriem duthusam leh kan remruat dan ni lovin, nangma remruatna in hi kan pa Hminglen nang in i kuam tengin a hung ṭhuoi ta leiin, a taksa pila sem pila kir vek ding chu vuina program kohran in an sem, i lunginsiatna lei chun a bul mi an ṭantir ta leiin a tharin kuam ah lawmthu kan hril che. Harsatna tuak lou a bul a thawk a tawp chen a min hmang zik sawm tel dingin, i lunginsiat ṭhangpuina malsawmna Lal Isu Krista hmingin chawng a kan hung che. Amen. Hla pakhat lei sak ei ta. A in neitu'n a hla dit tak hei sak ei ta, chu zoh a chun puhai kha chanvo la dingin ei hung ko ngal ding a nih ti chu ei hon hriattir ni se. Chungkhur Run Rem Mawi, Christian Hlabu ah 377na. Keini Lungtau a puhai hi, thingpui toh, thingpui kan hung koi via keini khawm. Kan lungtir a saw, na ke, ei zou teng, thil zou teng pangai leh, siamna hung nei ta, siamna than ka hre ta. Chun, lukhawm ni thil kan tum bawk a. Chu chu tuhin i hang thawng hal lang kan nuam a. Pu Linthangvung leh Pa Khup khawng a sian la. Anni hin lukhawm na, lukhawm tana mi te kha sian la tha ka ti. Le tuhin, hun pawt lai dingin, offering sawmpi, nun ka ni ta ma. Chu chu khel a, lawmthu la ding rop ning ka he ta. Zani khawm sim leh Hmar mihai tan khawm a. Ei tupa, ei pa, a ro nasak takin Lamka teng a hotuhai ni la, mana dan ei tan khawm a. A ro hi, beiseina khel a, chawimawina tukin kan hre lem kuai khawm lawmthu hril lou thei kan ngai. Chuleh chun, ei vawisun ni hin, khovel a ei um sung hin, a bik takin ka hril nuam bet na bang. Hmarhai hin, ei pi, ei puhai hi, an ei thi ni pha pha ei sam tla ra. Ei that ni, ei dam lai hin kuai ngaisak lou hi. Tep chiang dong deuh thaw deuh um ta hi poi ka ti khawp el a. Chuleh chun vawisun a kan tupa khawm hi. Taka lou ban tokin hi a bik takin a pu ding ngei ngei leh an lou in fe ta. Chuleh chun zani khawm keini khawm puhai hi tlin lou leh tak lou tak nan la hung kan tlan khawm a. Ei vawisun ni hin kan tupa thupui ding hi kan in lum hi. A tum a ma a lam. Ei vawisun nin dawp pek ding kan hong fel cheu a. Ka thutawpna taka. Ei vawisun ni ang deuh hi, ang bawk hin. Hmarhai hin. Ei sit ni pha pha leh pu hi, ei man form a tam khawp el a hi ching lou ding. Kan hril nuam bawk a. Chuleh chun ei vawisun ni ang hi. Papui tawng takin kan command den a puhai. A ni ang takin kan tlanna ding a kan tlan a, kan thaw ding kan thaw thei leh khawm. Lawm um kan ti hle ni. Chu pawh chu ni raw se. Puhai hun an mang zou ta, na kei ta ei puang lawk ta ang khan. Rengkai a rorel sang a ruolhaiin hun hung lang an ta chu zou chara. Thingchom nuhmei pawl haiin. Tuin rorel sang a ruolhai Rengkai hai chu hun hei peng ei ti. Tawite kan zuk hihna, chairman in a mi zuk panpek a lawm kan tia chunga lawmthu ka zuk hril masa ni sien la. Keini ruolcham hi, ruol nek a inhmangai lem, ruol naran nek a inhmangai lem, unau pingpui inhmangaina ang tluk a inhmangai ruolcham i ngai zat kan um a, chunghai chu kan rengin kan kim naw a, vawisun hin pahnih pathum vel chauh kan um a. Chu kan thei tawk vawisun hin ralna zuk pe inlang tiin hun kan hung ni a. Hi nga kan insung a kan pan hun lou taka mual a mi liamsanna thu hi poi kan inpan em em a. Zuk hril tam rak ding khawm kan hriet naw a. Hi ang lusunna kan insung a hi poi kan ti zie inentirna dingin thilpek tawmte kan hung chawi a, chu chu ka ruolhai khan hung chawi hai sien la. Kan ruolpa rorel sang khan mi hung ngir pek bawk sien la. Aman mi hung dong pek sien la. Chun kan hun kan hmang zou a nih. Kohrana a chanchin hriltu ding Pu Lalhnelien khan a chanvo hung lang a ta, chu zoa inn neitu hun ei ti kha, inn neituhai hun ei pek ding a nih. Chanchin hrilna nei zou pa le. Ei ṭawng inringna a si chu poi ka ti khawp el a. Vawisun a unaupa Minglien, Seilienthang pa hi. A chanchin tam deuh hril ding um a. Amiruokchu ei program in kohran teng a chanchin tina ziakin um a. Kohran teng a chanchin bak hlawm ti hong hril sam et ka nuamna um a. Tam tak hril ding a tam zing lai. Vang ei hum kan ti a, kha natna a tuak lai khawm khan ka lungril tak chun a chanchin hril ding a ka lo inzak reng reng a na kei. A san chu ama hi a suk a tung a taksa leh thlarau an hlon kan na. A nauhai khawmin an pa ang charan min a na, an mi ngaina em em. Taithu tlang a kan um lai khawm a, ka nek a a hre rak um ka ring naw a. A nuhmei nauhai bak hin chu ama chanchin hre dingin chu ka zuk insung khawp el a. A san chu kan nuam dan khawm an ang a, kan dit dan an ang a. Mi ang a income nei lo, nau lekha thiem dit, building ṭha dit, khang a mi dit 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 ve kan na. Chu zar a chun khawsak dan ang khawm a suk a tung a dit dan in ang, nuam dan in ang, lengko in sak, thlarau leh taksa kan ni lei. A det zaw in ka thei ta. Tuna chun hril ding tam tak a um a. Amiruokchu hun an tepter leiin, kohran teng a chanchin hang hril lei ta. Ama hi mi ang a sermon va thaw leh ei mani zawng kha chu ni naw a chu Pathian thuruk enkawltu. Aman Pathian thu a um ngei ti hi a chiang zual khawp el a. A khawsak dan engkim a hin, a nungchang leh um dan, a thil nuam, a thil dit dan hi kohran kalhmang a khawm ka min den um ka hre ta. Ṭawngṭai teima mi, Bible tem teima mi a ni a, chu khel a an nupa ngei khawm a ṭawngṭai rual thaw hlak mi, khang a Pathian ram a suk a tung a, nupa ṭang the um lo a inhlon tung mi ni ti hi a chiang em em a ni. Chule chun khang kal a pen a, sawma pakhat a khawm ṭha takin a pek a. Chel khel bak a, a nu, ama nun ngei khawm revival lo sir a ni ti chiang takin a hmutu leh hretu ka ni a. Chu khel a chun kal pen pen a nun reng reng a khawsak dan, a thil nuam dan, kohran thil reng reng a hin a mawhphurna leh a thaw ding tawh om tawk a chu hlan si ngai lo mi ni. Takin ning takin thaw a, kha khan lengkhawm hai khawm a teima em em a. An nupa hin an thawna na hi inthurual taka kal pen mi ni ti hi. Veituk ni hin a hiang pawng thar ni sela. Chule chun a kal, ei tiang khan hiang ang a kohran a rawng va bawl a ei mani, a thuril zawng hai lem kha chu mihriem talent nei nei a kha. Khang teng pang khan chu i hmu ding a um rak nawh. A chung a chun kohran a ring um taka kal pen mi a ni ti hi veituk ni hin chiang takin i hmu a. Chung zar chun malsawmna tam tak a dong a. Pathian thuthlung, mihriem hai chunga thlung ding, thlan saphul kai a sin thaw ding a, a mi ti ang rengin Pathian thu suk dik a ni mah hi. Teima taka sin thaw mi, Pathian in mihriem hai hun bi a i ruat pek, nisa var di tawh lo pawl a ni mah hi. Ngoi chun Pathian thu ai Jesu Khrist maw, mi teima Pathian thu ai. Pathian thu ai reng reng mi thamawh ngai naw reng reng a ni. A taka khan Pathian thu suk dik em em a, malsawmna khawm a dong a. A nauhai khawm vawisun ni hin mani kut leh kang ngir thei, income nei thei vong an ni. Ka tluk naw em em. Pathian a beiseina leh, ma tiang a khu va harsatna a tuak a, ma tiang a plan a, vision a a hmu, a thlir kha, a tak ngei Lalpa'n thaw a thaw a ni. A nauhai chawnghuai khawkpui um thak lou. Sakhaw mi vong, mi fel vong a ni sete. A rapthlak a ni aw. Chuleh chun, veituk a ei sun, ei vui ding pa hi. San a piangthar a na ti naw ro lan na. Maw. Chuleh chun, a rawngbawlna, a mawhphurna sa suk dik em em ti hi veituk ni kohran lai po a ni. Ama hi, hun awl nei khawmin um el lo mi, lekhabu a bil a ni. Sin a thaw thei naw leh, a sin thaw chu lekhabu tem. A hun hmang hi, ei ngaihtuah in, a hlu em em a ni. Eini chu sin ro kei nei hin, khawlai leng a khan. Ama chu tong chu a sin ngai naw a. A hun awl a nei naw reng ti dan chu. Sin a thaw naw leh, thlarau tiang a sin ding lekhabu ti ma. Chunga hun hmang a nih. Nau pakhat khom a inhmang um der lou tin la, ringna kong a. Maw. An reng in sa khom in ni vong a, an chan tawk seng a, income nei thei vong an ni nau hai. Tu khom in a upa tak, a dam lai upa tak. Officer a ni chu, tuin a hung ding ni. A rat tla khop a la ni. Chu chu i mana chun, Khristian sungkua corona, ei mawphur ding, ei thaw ding ang a lou thaw hlak leh Pathian malsawmna dong an ti. Sik ei nei mani. Vawisun ni hin, corona khom a mawphurna suk dik mi, thlanse ngai lou mi, mi ring um, a nihna khel a, taksa tiang khom, a mawphurna thaw a thlanse ngai lou. A tum a hlen ma khat a ma tiang, kal pen mi ni ti hi. Pasaltha ni vawizan a, vawituk a i vui tum pai. Ringna pasaltha, taksa sinthawna pasaltha. Thangso ni ti. Kohhran leh khawtlang lai a, a chanchin hretu in ka puang a ni vawituk ni. Oh. Chu chanchin a raw se. A chanchin hretu hai, khawtlang, vawisun ang thlang khawm tu hai kawl a hin. Kohhran tiang a mawphurna leh, pu tiang taksa fa leh dawn zong leh nau chunga Thangso ni ti ka puang. Pathian hmingin. Ama hi, hi taka, hin, EFCI kohhran e. EFCI kohhran a kan thang a, amiruokchu ama hi a hrisel naw leiin, i khawm ding tak thei ta lou an chu. Vawisun chen hiang an biakin a pan thei lou um a. Chu chu a kohhran umna EFCI kohhran a nih. Ei hril ta sa kha, sawma pakhat te mi na, tawngtai te ba mi na, lekhabu tiem te ba mi na, ei ti kha. Chu chu, a mi ni zie kohhran a, a sinthaw dan leh a lou fe dan en ti chu eng pawh ni raw se.